أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير الورى والرسول المجتبى والنبي المصطفى والحبيب المرتضى سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم ارزقنا علما وزدنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga palanggungan namu' ha agama Islam, manga kaanakan, atawa kan anak apu'. Puas dayn ha kapudji iban sanglit pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat iban salam ha jungjungan natu' Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam iban sin family niya, sarta' na sin kawm kaluarga niya katan, dayn ha manga kasahabatan niya, pa katan muslimin. Mahuli in tindian sin pangadjian natu' ha dum ini atawa kan mawdu' laung sin bahasa Arab. Amu in kalaggu' sin pardusahan apabila in sambahayang lima waktu katinggalan sin manusiya'. Biya' na sin agi yadtu, biya' awn biya' pangasubu kamu' sin amuin last 2 weeks. Tungud sin tau magpuasa sa di' magsambahayang. Sa' bakas namu' natu' jawaban, sarta' bakas namu' yadtu biya' piyasawa, piya-clear ha manga kaaliman taniyu, kaguruhan taniyu dakula'. In manusiya' apabila sa di' magsambahayang, tinggalan niya. In yadtu hambuuk parkala' hikakapir kaniya. Hikakapir ha manusiya' apabila in sambahayang amu in tuurun niya tuud tinggalan. Sumagawa' nasabbut ha lawm sin kitab, labi awla ha kitab fiqh, ha fiqh sunnah, iban sin kaibanan kitab fiqh, atas duwa parkala' in hikakapir ha manusiya' dayn ha sabab sin pagtinggal sin sambahayang. Bang sawpama in manusiya' di' magsambahayang, nagmungkir siya ha parkala' sambahayang. Bima'na didtu magmungkir, in akida niya, in sambahayang lima waktu yaun, bukun siya daakan sin Tuhan, iban wala' siya piyawajib sin Tuhan. In didtu, ha tungud sin parkala' yadtu. Bang amu yadtu in sabab hangkan siya wala' nakasambahayang, wala' nagsambahayang. In yadtu maitung siya kafir, amuin kafir samata-mata. In kafir samata-mata, apabila siya mapatay, bihadtu in hal niya, ha wala' siya nakapagtawbat, di' siya makajari liguun atawa kan sutsihun, damikkiyan di' siya makajari sambahayangun, iban di' siya makajari kubulun ha pangubulan sin Muslim. Sumagawa' bang in manusiya' nakatinggal sin sambahayang, in sabab niya, sabab sin naligap siya, atawa kan nabisi, laung sin Tausug, naalipaga siya. Sabab sin pag-upiksa, paghidjatul ha anak asawa niya, iban sin pag-usaha niya, atawa kan dayn ha alta' niya, pag-itungan sin alta'. Hangkan siya tu wala' nakasambahayang, in yadtu di' siya maitung kafir samata-mata. Sa' in paninggal ini yadtu, iyantupan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha lawm sin Qur'an, in yadtu dusa dakula'. Iban dusa bang nara niya yadtu mapatay, ha wala' niya kiyapagtawbatan, subay tuud siya siksaun ha lawm sin api narka' jahannam. Ubus apabila siya mapatay bihadtu hal, in patay niya, kiyawajiban in Muslim, amuin duun, pardu kifaya, subay siya liguun. Subay siya saputun, subay siya sambahayangun, iban subay siya hikubul ha pangubulan sin Muslim. Sa' wala' siya nakaguwa' dayn ha agama Islam. Sa' nakabak siya, nakadugtul siya atawa nakalanggal siya sin amuin salaggu'-laggu' dusa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya, in maninggal sin sambahayang ha pagtiuran, in yadtu maitung siya umbul duwa dusa. Dayn ha kapituan dusa nasabbut ha lawm sin kitab Kabair, awn kapituan dusa dakula', sumagawa' in sambahayang, in umbul hambuuk didtu amuna in magsirik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In umbul duwa, kiyaumbulan amuna in maninggali sin sambahayang. Oh, sabab in sambahayang ini, amuna ini in foundation sin agama Islam. Di' tumindug in agama Islam bang wayruun sambahayang. Sabab laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, "الصلاة عماد الدين." In sambahayang foundation sin agama Islam. "فمن أقامها فقد أقام الدين." Hisiyu-siyu in nakapatindug sin sambahayang lima waktu, napatindug niya in agama Islam duun ha baran niya. "ومن تركها فقد هدم الدين." Adapun hisiyu-siyu in naninggal sin sambahayang, sabunnal tuud nalubu in agama Islam duun ha baran niya. Hati niya in didtu kugdanan didtu, amuna in pagtinggal sin sambahayang, in akida niya, nagmungkir siya sambahayang. Maka tu piyuting niya, in sambahayang bukun diyaakan sin Tuhan, iban bukun pardu atawa wajib in hukuman niya, in paghinang kaniya. Nakaguwa' siya dayn ha agama Islam. So, di ha ini, in parkala' sambahayang kiyabayta' ha lawm sin Qur'an, hangkan yadtu subay siya amu in muna-muna hinangun sin Muslim, in magsambahayang. Sabab kitaa niyu laung sin ayat ha lawm sin Qur'an, kiyalupahan ku sadja bang sura unu yadtu. Nagparman in Allah Subhanahu wa Ta'ala, بسم الله الرحمن الرحيم، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Bunnal tuud in sambahayang lima waktu, bang mu siya mahinang ha aturan niya, amu in kimugdan ha aturan niya, mahinang yadtu sabab hikata'ga dayn ha manusiya', dayn ha hinang maksiyat iban hinang mangi'. Bang in sambahayang natunay niya. Sawpama awn biya' manga bisyu, atawa kan awn hinang niya maksiyat. Bang siya nagsambahayang, amu in karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban kimugdan ha aturan sin sara', ha bitikan sin kakahinang sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in pagsambahayang niya, in sambahayang yadtu mahinang sabab, mahinang niya taming. Amu in di' siya makahinang maksiyat. Sawpama awn maksiyat niya, kaigan niya yadtu. Pasal sin sambahayang. Sabab janji' ha lawm sin Qur'an. Hangkan yadtu laung sin hadis, awn hadis sin Nabi Muhammad tungud sin yadtu. من لم تنهه صلاته عن الفحشاء والمنكر فلا صيام له. Bang kaw nalupa. Hisiyu-siyu laung niya tau magsasambahayang, ubus in sambahayang niya, wala' nakapagang, wala' nakakontrol sin hinang niya maksiyat iban sin mangi', di' maitung in sambahayang niya. Bima'na di' taymaun sin Tuhan in sambahayang niya. Sawpama awn bisyu mu, nagsasambahayang kaw, sa' masi in bisyu mu yadtu hihinang mu. In maksiyat yadtu masi hihinang niya, tabiya' da kuwan niya. In yadtu, dimagbus di ha ini, in sambahayang niya, wala' pa tuud imamu, iban wala' tayma' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' bang in manusiya' asal-asal awn bisyu, awn maksiyat, ha waktu man siya timindug sin lima waktu, napupu' niya yadtu, wala' niya yadtu nahinang, bininin katan niya yadtu. In yadtu hambuuk alamat atawa sign, in sambahayang niya tayma' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manjari mari kita pa parkala' sambahayang. Laung sin manga ulama, in kalima sala, kiyawa' sa dayn ha kalima sela. In sala, kiyawa' dayn ha kalima sela. In hati sin sela, biya' katu' communication, parsugpatan. Sawpama, biya' kita manusiya', parsugpatan ta pa manusiya'. At adapun in parkala' sambahayang, parsugpatan sin manusiya' tudju pa Tuhan. Bang sawpama in kita magsasambahayang lima waktu, awn communication ta pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awn parsugpatan ta tudju pa Tuhan. Hangkan yadtu nahinang yadtu biya' masalah. Sa' sawpama biya' manga laung ta na iyagaran sa biya' langug. Bang kaw laung niya mabaya', awn communication mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atawa kan awn parsugpatan mu kaniya, subay mu sadja dialun in lima number ini. Lima number. In katan telepon niya pila number ba ini? Awn pitu. Pagga ini lima ra, lima. Ini ni masalah sadja. Misan biya' manga laung ta na biya' langug atawa biya' manga kuwan niya. At least awn makawa' mu lesson. Unu in lima number di ha ini? Unu niya, 24434. Bang kaw mabaya' awn parsugpatan mu tudju pa Tuhan, awn kaw communication iban sin Tuhan Rabbul Alamin, subay mu dialun in lima number ini. 244 iban sin 34. Unu in hati sin 244? In two yadtu, amuna in duwa rakaat sambahayang subuh. In four panagnaan, upat rakaat sambahayang juhur. In four hikaduwa, upat rakaat sambahayang asar. In three four haulihan. In three yadtu amuna in two rakaat sambahayang magrib. Adapun in upat yadtu, halas, upat rakaat sambahayang isya. Bang kamu mabaya' awn communication niyu pa Tuhan, awn parsugpatan niyu, subay niyu hinangun in sambahayang lima waktu. Parsugpatan niyu. So, prove natu' di ha ini. In sambahayang lima waktu, bang bunnal in siya mahinang ta tu biya' communication tudju pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam naghadis, in Allah Subhanahu wa Ta'ala naghadis, nagkabtangan. Bima'na hadis qudsi. Laung sin Tuhan natu' Rabbul Alamin, hadis qudsi, قسمت الصلاة نصفين. Biyahagi' ku in sambahayang atas duwang kabahagi'. So, in sambahayang di' na biyayta' di ha ini, amu in Suratul Fatiha. Biyahagi' ku laung niya in Fatiha nagtunga'. In hangtunga' suku' ku, in hangtunga' suku' sin manga ipun ku. Oh, tumtuman niyu. Biyahagi' ku in sambahayang, bima'na in ma'na sin sala di ini, amuna in Fatiha. Mayta' yadtu? Sabab di' kaw maitung makasambahayang, di' masa, ha tiyap-tiyap rakaat, subay mabasa mu in Suratul Fatiha. Tumtuman niyu. Oh, Fatiha. Na pag-ubus di ha ini, mayta' yadtu tiyunga' sin Tuhan? In hangtunga' yadtu, bang biya' katu', babantugan atawa kan pupudjihan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In hangtunga' yadtu, amuin tudju mari pa baran ta. Harap pa baran ta. In hangtunga' harap madtu pa Tuhan, in hangtunga' harap mari pa baran ta. So, in Suratul Fatiha, pila in ayat niya, tumtuman niyu. Pitu in ayat niya. In two yadtu suku' sin Tuhan, in two suku' pa baran ta, in hagitung yadtu amu in hambuuk, piyagtungaan ta isab iban sin Tuhan. Suku' sin Tuhan iban sin suku' ta. Unu in suku' sin Tuhan di ha ini? Laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, apabila laung niya in hambuuk ipun, in hambuuk Muslim, nagsambahayang siya, ha kabasa niya sin Suratul Fatiha, tiyagnaan siya ha Alhamdulillahi Rabbil Alamin. In hati sin Alhamdulillahi Rabbil Alamin, in katan pupudjihan iban sasanglitan ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana niya, ha waktu yadtu mabasa mu, sambagun kaw sin Tuhan, sa' di' mu tuud karungugan. Sambagun kaw sin Tuhan, sa' di' mu siya kadungugan. Sa' kaingatan mu, mayta', in nagbayta' kaymu Nabi Muhammad. Unu in sambag sin Tuhan, ha kabasa ta sin Alhamdulillahi Rabbil Alamin. In sambag sin Tuhan, حمدني عبدي, andu' namudji kāku' in ipun ku. So, awn parsugpatan ta iban sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وإذا قال العبد الرحمن الرحيم. Apabila laung sin Nabi Muhammad, mamassa in hambuuk ipun ha lawm sin sambahayang Ar-Rahman Ar-Rahim. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan bayng ulungun, bayng murahun, lagi' bayng kasihun. Ha adlaw mahuli. Tuhan bayng ulungun di ha dunya, ha katan piyapanjari niya. Sibu' da Muslim, iban sin bukun Muslim, sibu' da in nag-iibadat, iban sin nagmamaasiyat. Bang di ha dunya, saplag in ulung sin Allahu Ta'ala. Ar-Rahim. Tuhan bayng kasihun tartantu ha manga ipun niya bariman ha adlaw mahuli. Na, In non-Muslim, iban sin manga tau nagmamaksiyat, in sila kiyaulungan sin Tuhan, di sadja dunya. Adapun in tau bariman, in tau nag-iibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in ulung sin Tuhan kaniya dayn di ha dunya, dagpak sampay pa adlaw akhirat. Ha waktu laung sin Nabi Muhammad, makabassa in hambuuk ipun ha lawm sin sambahayang Ar-Rahmanir Rahim, in sambag sin Tuhan kaniya, "أثنى علي عبدي." Andu' simanglit kāku' in ipun ku. In aku kunu' bang ulungun, in aku bang kasihun. In yadtu katan suku' pa Tuhan. وإذا قال العبد مالك يوم الدين. Apabila in hambuuk tau nagsasambahayang, nakabassa siya ha lawm sin sambahayang, مالك يوم الدين, ya Allah, ikaw ra in Tuhan tagmilik iban sultan ha adlaw mahuli. Ha. Amu in maana niya. In sambag sin Tuhan kaniya, "مجدني عبدي." Andu' biyantug aku sin ipun ku. Aku kunu' in king. King sin katan king. Hati niya in pagsultan sin Tuhan dayn di ha dunya sampay pa adlaw akhirat. In tanda' niya ha adlaw mahuli. Ha waktu man buhiun in manusiya', in katan bakas nahinang sultan di ha ini, nahinang president, asubuhun sin Tuhan ha adlaw mahuli. Qur'an. Iyasubu sin Tuhan, ha di' sila makasambag. Sa' Tuhan da isab in jimawab sin pangasubu niya. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, nalupa sadja aku bang unu sura, لمن الملك اليوم. Hisiyu na laung niya in mattan sultan ha adlaw ini. Ha adlaw kiyamat yadtu. Sakaula-ula didtu, amin, ha waktu man magbangun na in manusiya', ha huyup sangkakala hikaduwa. Biya' katu', punun in katan nagdaawa sultan. In nagdaawa king. Manga bahasa English. Laung sin Tuhan, hisiyu na in sultan ha adlaw ini? Wayruun nakasambag bisan hangkatau. Jawaban sin Tuhan in pangasubu niya, لله الواحد القهار. In mattan sultan ha adlaw ini amuna in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin Tuhan tunggal lagi' mangdaraug di' siya pagdaugun. Siya mismu. No. So, ha waktu man kita mamassa sin مالك يوم الدين, in maana niya, ya Allah, ikaw ra in tagmilik atawa kan sultan, dayn di ha dunya sampay pa adlaw akhirat. Amin mattan sultan. In sambag sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, مجدني عبدي, andu' namudji kāku' in ipun. Na in hambuuk ayat ha amin aku natu', amin ha gitung. Puas sin مالك يوم الدين unu, إياك نعبد وإياك نستعين. Ya Allah, ikaw ra in patut pagtag-ipunan namu'. وإياك نستعين, iban ikaw ra isab in Tuhan, amin makatabang kāmu'. So, in pagtag-ipun harap pa Tuhan, sa' in tatabangan harap mari kātu'. Hangkan na laung niya, هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل. Ha kaiyan mu, إياك نعبد وإياك نستعين, laung sin Tuhan amuna in boundary. Haut ku iban haut sin ipun ku. Na, in piyangayu' mu, hidiil ku kaymu laung sin Tuhan. Sabab in piyangayu' mu didtu ha ending, وإياك نستعين. Ya Allah, andu', ikaw ra in patut pangayuan namu' tulung iban sin tabang. Biya' katu' tabanga kami. In maksud niya, tabanga kami, ya Allah. Na laung sin Tuhan, aku in atas kaniyu. Sampay pa ending niya. Sumunu' ayat unu, اهدنا الصراط المستقيم. Ya Allah, hidayati kami pa dan mabuntul. Laung sin Tuhan, insya Allah, hidiil ku tuud kaniyu. صراط الذين أنعمت عليهم, biya' sin dan amin kiyahidayat mu ha manga tau amin kiyadihilan mu ni'mat, amin manga tau nakauna dayn kāmu. Laung sin Tuhan approve. غير المغضوب عليهم, puas sadja ya Allah. Ayaw mu dihilan kamu ini, puas sadja ya Allah. Dihili kami ni'mat, biya' sin manga kiyadihilan mu nakauna yadtu. Dayn ha manga kanabi-nabihan sampay pa manga ummat nila katan, labi awla ha waktu sin Nabi Muhammad, iban sin manga sahabat niya, iban sin manga tabi'in, iban sin manga tabi'it tabi'in, amin nakauna dayn kātu', ya Allah, andu', pangayuun namu' kaymu, anugharahi kami ni'mat iban kasannangan, biya' sin ni'mat kasannangan kiyadihil mu kanila amin nakauna yadtu. Ghairil, sa' ayaw mu sadja dihilan kamu. غير المغضوب عليهم, ayaw mu sadja dihilan kamu, atawa pakugdanun mu kamu, amuin manga sila piyagmulkaan mu, iban sin liyaw mu dayn ha kasabunnalan, amuna in bangsa Yahudi iban sin Nasrani. Piyangayu' mu tuud pa Tuhan, ya Allah, andu' ayaw mu tuud kami lamura ha dayn ha manga tau yaun. In Yahudi, Amuin manga tau kiyamulkaan sin Tuhan. Bakas siyuknaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Nasrani, amu in manga Christian yaun, bihaun, Nasrani yaun. Amu in manga Nasrani, amu in manga tau liyaw mu dayn ha kasabunnalan. Matarrang in pagtuhan mu, sa' in sila di' nila matayma'. Sabab bakas mu sila liyawun. ومن يضلله فلا هادي له. Hisiyu-siyu in liyawun sin Tuhan, di' na siya makabatuk pa kasabunnalan. Ha lawm na siya kalaungan. Andu' pangayuun namu' yadtu, ya Allah. Amu yadtu in suku' ta. Iban sin suku' sin Tuhan natu' Rabbul Alamin. So, di ha ini ma-prove natu' in sambahayang mahinang parsababan parsugpatan sin ipun pa tag-ipun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahinang natu' siya communication. Hangkan yadtu, bang kaw mabaya' awn kaw communication pa Tuhan, ayaw mu tuud kalupahi. Dayala sadja in 244 iban sin 34. Duwa rakaat sambahayang subuh, upat rakaat sambahayang juhur, upat rakaat sambahayang asar, tu rakaat sambahayang magrib, iban upat rakaat sambahayang isya. Awn parsugpatan ta iban sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, in topic natu' di ha ini, in laggu' sin dusa bang kita makatinggal sin sambahayang. Amu yadtu in point natu' di ha ini. So, prove natu' kunu'. Bang bunnal in maninggal sin sambahayang, in ini dusa dakula'. Nasabbut ha kitab Kabair. In dusa dakula', di' makawa' sin ayil, di' makawa' sin magkiparat kaw. Subay da tuud biya' tuurun mu tuud. Amuin mangayu' kaw ampun pa Tuhan, ubus pagsusunan mu in wala' kaw nagsambahayang dayn sin nakauna yadtu, ampa kaw magsambahayang magpatural. Sa' bang laung makawa' biya' sin ayil, di' yan, di' makawa' sin sarakka, di' yan, tuud parkala' yan. Sa' subay kaw tuud mangayu' ampun. In hambuuk yadtu nasabbut, amuna in maninggal sin sambahayang. So, paragbusun natu' in parkala' ini. Ha waktu sin Nabi Allah Musa alayhi salatu wassalam, أن امرأة من بني إسرائيل جاءت إلى موسى. Ha waktu sin Nabi Allah Musa. In Nabi Allah Musa kiyahati niya, nanunggali dayn ha bangsa Nabi iban Rasul in makapagsambung laung iban sin Tuhan. Siya ra yadtu. In Nabi Allah Musa. So, awn hambuuk babai dayn ha Bani Israil, jurriya atawa anak apu' sin Nabi Allah Yaqub. Dimatung madtu ha Nabi Allah Musa alayhi salam, in agi niya, يا رسول الله، إني أذنبت ذنبا عظيما وقد تبت منه إلى الله تعالى، فادع الله أن يغفر لي ذنبي ويتوب علي. Laung niya, ya Nabi Allah, ya kaw Rasul, daak sin Tuhan, Musa. Laung niya, miyari aku kaymu, andu' pangayu' aku duwaa tudju pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bakas aku nakahinang dusa, sa' bakas na aku nangayu' ampun pa Tuhan, nagtawbat na aku. Miyari aku kaymu, pagga kaw makapagbichara iban sin Tuhan, andu' pangayu' aku duwaa. Bang man ampunun niya. Iban bang biya' katu', kagunahan natu' in jawab. Bang siya iyampun sin Tuhan iban di'. Sabab in Nabi Allah Musa, makapagbichara iban sin Tuhan. Makajari kaw tuud biya' magparakan niya biya' pahinugun. Ya Allah, madtu kaw pa Mount Sinai atawa pa Turi Sina, ya Nabi Allah Musa, andu'. Makajari kaw tuud biya' yadtu. Sabab awn na yadtu nag-happen, amu in tau miskin, sa' mahaba' ini in kissa di' natu' masabbut dayn. Amu in tau miskin, ngānan isab taga bay, uy, sa' bay niya. In bay niya, awn biya' manga pagdayaw, awn skeleton yan sa', wayruun atup, wayruun dingding, wayruun unu ba ini, way lantay. In tanda' sin kamiskin nila. So, ha waktu man nakalabay Nabi Allah Musa kanila, bang biya' katu', nagtugun sila harap madtu pa Tuhan. Kaingatan nila hi Musa, bang madtu pa Turi Sina, magbichara iban sin Tuhan, magmunajat. Laung niya, "Ya Rasulullah, bang makajari kaymu, ha kamiskin namu' kita' mu in hal namu' ini. Andu', bang makajari pa Tuhan." Bariman yaun. Ummat niya, manga tau religious, bariman. Bang makajari pa Tuhan, andu', mangayu' kami karaya kanila, kaniya. Minsan da kuman, biya' katu' 2 tahun. Minsan da kuman 2 tahun. Oh. Hati limited. Mabaya' kami makakinam biya', dayn sin tagna' kami dayn sarakkahan, kami dayn dihilan jakat. Mabaya' kami sa biya' makajakat yan, iban sin makasarakka. So, di' natu' na talusun mahaba' ini. So, in purpose ku didtu, in Nabi Allah Musa, makajari kaw magtugun kaniya. Na in babai ini, laung niya ha Nabi Allah Musa, "Ya Musa, bakas aku nakahinang dusa dakula'. Sa' bakas ku na tuud piyangayu' ampun, piyagsusunan ku na siya. Sa' biya' katu' duwaahi aku. Pagka kaw magkadtu pa Mount Sinai, pa Bud Turi Sina, magmunajat iban sin Tuhan, andu' pangayu' aku duwaa, bang man ampunun in dusa ku yadtu." Laung sin Nabi Allah Musa, "Unu in dusa mu, baytai aku. Biya' katu', di' aku isab mangayu' kaymu, bang di' ku kaingatan." "وما ذنبك, unu laung niya in dusa nahinang mu?" وقالت, "إني قد زنيت وولدت ولدا فقتلته." In dusa ku ya Musa, pagka kaw nangasubu kāku', in dusa nahinang ku, bakas aku nakapagjina. Bakas aku nagamit sin usug, bukun halal kawin. Pagsakali naburus aku laung niya. فولدت ولدا فقتلته. Sampay nag-anak aku bata'-bata' usug-usug, pag'ubus piyatay ku pa in anak ku yadtu. Murder, double murder in dusa niya. Nagjina pa, pag'ubus anak niya, piyatay niya pa. Biya' katu' piyakpakan niya. Sawpama, awn sa' tu, atawa pagguwa' biya' na pa napikul. Something biya' tu, piyatay niya. Pagkakitaan natu' manga dindi ha waktu bihaun, kurang. Unu-unu biya' yan, biya' hasa biya' na. Di' pa mamarahi in nakapagjina siya, sa' patayun niya pa in anak niya. Amu yadtu in dusa ku laung niya ya Musa. Na laung sin Musa kaniya, "اخرجي عني يا فاجرة. لم تنزل من السماء فتحرقين بشؤمك." Laung niya, "Ikaw madtu, ibut-ibut, paguy kaw dayn di magdihil duun. Sabab laung niya hangkan kaw paigun, in dusa mu sobra. Bukun sadja hat nakajina kaw, atawa hat nakabunu' kaw. Duwa, nagjina pa kaw, namunu' pa kaw. Ubus in biyunu' mu, anak mu pa. Ikaw dayn didtu, sabab laung niya bang awn kayu tumurun mari pa baba', sampay laung niya kami malapay masunug, sa' ikaw madtu. Pakaw di', bang biya' katu', in bala' kumugdan kaymu, kaymu na sadja." Minig siya dayn kan Musa, biya' katu', nangutu'-ngutu' in pangatayan niya. فخرجت من عنده منكسرة القلب. Minig siya dayn kan Musa, biya' katu', nangdada' in pangatayan niya. Nagtangis siya biya', "Unu mayta' aku diyuy? In Tuhan mangangampun, in Tuhan tumatayma' bang kaw magtawbat." Ubus laung niya, diyuy aku sin Nabi Allah Musa. In Musa sa' bang kan siya diyuy, pagka sa' sobra in nahinang niya. Iban awn ha time sin Nabi Allah Musa, awn waktu mag-ulan kayu. Di' katu' mag-ulan biya' manga tubig da, atawa biya' manga laung ta na ice siya, awn something biya' tu. Allahu a'lam bang awn nagkuwan, nag-happen di' katu' laung ta na ha time sin ummat sin Nabi Muhammad. Biya' ulan kayu. Sa' bang ha time sin Nabi Allah Musa, awn waktu magkuwan. Sabab in manga ummat nakauna yadtu, bang sila nakahinang dusa, misobra na, di' pa ha dunya, hinaun na sila sin Tuhan. Pagga in ummat sin Nabi Muhammad, dihilan chance. Salugay niya buhi', sa' subay na siya mapatay. Bang siya wala' nakapagtawbat, didtu na siya siksaun ha adlaw mahuli. Na laung sin Musa, "Ikaw madtu, ya kaw babai baldusa. Bang laung, bang sawpama laung niya tiyakdir sin Tuhan, tumu' in ulan kayu dayn ha taas, na tantu masunug kami. Dayn ha sabab sin kangian sin kakahinang mu. Ikaw madtu." فخرجت من عنده, atawa من عنده منكسرة القلب. Minig siya dayn kan Musa sa' ha lawm sin nangandu'-ngandu' in pangatayan niya, nagtatangis siya. Mayta' aku diyuy? Ha waktu man insultu sin Nabi Allah Musa in babai yadtu diyuy, فنزل جبرائيل عليه السلام. Saruun-duun nanaug in Jibril. Dayn ha idin sin Tuhan. Laung sin Jibril alayhi salam kan Musa alayhi salatu wassalam, "يا موسى، الرب تعالى يقول لك." In Tuhan Mahasuchi Mahatinggi, andu' nagparabichara kaymu, pabaytaan kaw. لم رددت التائب. Mayta' laung niya diyuy mu? Mayta' tiyulak mu, diyuy mu laung niya in babai nagtatawbat na yadtu dayn ha dusa niya? Mayta' siya diyuy mu? Biya' katu' nasaktan siya yadtu na minig, biya' katu' nagtatangis, biya' katu' nangdada. Mayta' laung niya diyuy mu sin nagtawbat na yadtu? Huun, nakadusa siya. Sa' bakas siya nangayu' na ampun pa Tuhan nagtawbat. يا موسى، أما وجدت شرا منها؟ Unu laung niya mabaya' kaw baytaan ku? Amu in dusa labi pa mangi' dayn sin nahinang sin babai yaun. Mabaya' kaw baytaan ku? Laung sin Musa, "Uu, Jibril, baytai aku kunu'." In dusa laung niya labi pa mangi' dayn sin amin nahinang sin babai yadtu. Amin babai nagjina, ubus piyatay niya in anak niya. تارك الصلاة عامدا متعمدا. Amuna in Muslim, sumagawa' tinggalan niya in pagsambahayang piyagtuuran niya. Ha wayruun puun sabab. Bihadtu in laggu' sin amin di' magsambahayang. In laggu' sin dusa bang kaw nagjina, dakula' yadtu parkala'. Damikkiyan bang kaw nakabunu'. Nakabunu' pa tau. Na in babai yadtu double. Nagjina pa, pag'ubus nakabunu' pa tau. Na malaggu' na in dusa yadtu, sa' awn pa tuud limabi dusa amin labi dakula' dayn hadtu. Amuna in kiyabayta' sin Jibril ha Nabi Allah Musa alayhi salatu wassalam, in dusa labi dakula' iban labi mangi' dayn hadtu, تارك الصلاة عامدا متعمدا. Amuna in maninggal sin sambahayang piyagtuuran niya. Piyagtuuran niya, wayruun reason, way. Piyagtuuran niya. So, hikaduwa kissa dayn ini mahinang ta pamintangan. عن بعض السلف أنه أتى أختا له ماتت فسقط كيس منه فيه مال في قبرها. Awn duwa magtaymanghud. Amu biya' katu' in usug, amu biya' katu' miyanaw, nag-usaha, something biya' yadtu. Ha waktu man sin amin imabut dayn waktu pag-uwi' niya yadtu. In kiyaratungan niya madtu pa bāy nila, amu in taymanghud niya babai, dahun na siya pa kubul. Amu in taymanghud niya budjang, biya' katu' subul man budjang sin magtaymanghud ini. Minig in usug miyanaw, biya' katu' nag-usaha. Atawa bang biya' katu' nag-abroad. Pagdatung niya pa bāy, in kiyaratungan niya, nawapat in adlaw kamatay sin taymanghud niya babai. Biya' katu' amu in sūng na dahun pa kubul. Bakas na ligu', bakas na siyaput, bakas na sambahayang. Magkubul na kuman. Nangasubu siya. Laung niya, in taymanghud mu miyatay. Na sa' siya miyagad nunyug harap madtu pa kubul yadtu, pa pangubulan. Didtu man sila biya' kubul, sampay tiyabunan na biya' amin manghud niya yadtu. Dayn ha sabab sin dukka niya, iban sin pag-us-usan. Sa' tu biya' nabigla' kaw yaun. In susa mu tu biya' bigla'. Awn sa tu bang biya' manga kalupahan mu na in manga panyap mu biya' yan. Awn waktu biya' tu, di' ba? Ubus man yadtu kiyubul biya' yan, amin nagguyan in manga tau. Ampa siya naglag. Biya' katu' awn didtu biya' luluunan, biya' manga puyu'-puyu' yaun. Amin bakas niya nausaha yadtu ha pag-abroadan. Biya' katu', yadtu nakabutang didtu. Na in nakauna tu sin, bukun katas yaun, bukun. Amin biya' bulawan niya, mabugat siya. Yan. Dirham, unu, dinar. Biya' tu. Na pag-ubus, pagtumtum niya biya' tu, pasti ha lawm sin pikilan niya, yadtu nakaagad kiyatabunan. Dayn ha sabab sin pag-us-usan yadtu. Oo. Na pag-igwan sin manga tau yadtu, simubli siya madtu kiyalut niya nagbalik in kubul. Kiyalut niya. Kubul. Ha waktu man kiyalut niya in kubul, naukab na in dingding hali yadtu. Di' ba, na tu biya' tampan biya' yan. Pag-ukab niya biya' yan, similaput na in didtu in kayu. Kita' niya aktual in taymanghud niya yan, lablaban sin kayu. Kita' niya, bukun suysuy yadtu. Pag-ukab niya, simulaput na mutu in kayu. Sampay kita' niya in taymanghud niya yadtu biya' yan, nangitum sampay nahansul in baran niya sin sunu'. Sa' niya tiyabunan nag-us-us. Biyalik in tampan amu in dingding hali yadtu, ampa niya tiyabunan, ampa siya minuwi' pa bāy nagtangis. Iban sin pagmatay niya. Ina', ampa katu'. Andu', baytai aku ina', unu in hinang? Unu in kasaksian mu hinang sin manghud ku yaun? Biya' katu', likud ku nag-abroad. Biya' katu', tahunan siya tu panawan biya' yan. In sambag sin ina' niya kaniya, utu', wayruun dusa sin manghud mu way. Sa' awn da hambuuk dusa kiyasaksian ku. Salugay mu wala' dayn di. Unu laung niya in dusa hinda, biya' katu', sin manghud ku. In dusa niya, تتهاون عن الصلاة المكتوبة. Gaan-gaanun niya in pagsambahayang. Gaan-gaanun niya. Biya' diin in pagsambahayang gaan-gaanun? Awn waktu sumambahayang, awn waktu di'. Atawa kan, bang siya magsambahayang, subay na tu sumud in waktu hambuuk ampa siya sumambahayang. Bukun busy. Sa' turun niya, subung-sung na ba? Subung-sung na. Subay yadtu agun na magbang, ampa siya mag-us-us makaid na sumambahayang. Na itung yadtu gaan-gaan. Atawa kan pamahil-pahil. Ubus sumambahayang, ubus di', Atawa kan sumambahayang siya waktu pa waktu, sa' magpa-delay-delay siya pagtuuran niya. Na laung sin ina', amura tuud in kaingatan ku dusa nahinang sin taymanghud mu. Na laung na ina', in parkala' hati amu in manggaan-gaan ha sambahayang atawa mamaypahil, dusa dakula' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siksaun in manusiya' ha lawm sin kubul, in tanda' niya aku kita' ku in manghud ku, aktual. Bukun suysuy. Pag-ukab ku sin dinding hali, similaput in kayu dayn ha lawm niya. Sampay kita' ku tuud aktual, nasunug siya ha lawm sin kaliyangan. Mura-murahan amu yadtu in pangadjian taniyu. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn ha barakat sin dum Laylatul Qadar ha dum ini, 27 kasubangan sin Ramadan. Bang man yadtu matuk pa pikilan taniyu. Bang awn dayn ha manga kaanakan, amu in Muslim, sa' di' pa magsambahayang, subay natu' pindahun yadtu di. In babai bang siya bulanun na duguun na, kiyawajiban na siya sumambahayang. In usug bang siya natug nakataga inup, awn na gimuwa' kaniya manni', kiyawajiban na siya magsambahayang. Bang siya di' sumambahayang, itungun na tuud dusa, counted na tuud dusa na. Bang siya nakasambahayang, nadawhat na in salaggu'-laggu' pahala'. Sabab in yadtu daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, mura-murahan in biya' pangadjian natu' ini, mahinang yadtu sabab ha manga kaanakan, amu in bukun nila gaan-gaan sambahayang, atawa kan matured na biya' yan, imabut 18 tahun, 20 tahun, 25, sa' masi na man di' magsambahayang. Subay sadja Jumaat, subay sadja dum Laylatul Qadar biya' ini. Bang dum biya' ini biya' yan, manarawi, puas sadja magrib yadtu mamaygu' uti, manarawi. Oo, bukun pasal manambahayang Isya, sa' manarawi. Bang dum Laylatul Qadar biya' ini, damikkiyan di' matug yan. Lalu na 12 tunga' magsambahayang kita ini, magjamaa. Di 11 mamaygu' na asal. Na in yadtu parkala' yadtu, subay natu' pagtawbatan. Bang awn nahinang yadtu sin manga kaanakan atawa kan anak apu'. Andu', pagpatumtum, in Muslim bukun biya' hadtu. In Muslim magsambahayang siya bukun sadja ha bulan Ramadan. Ha katan salugay niya buhi', salugay niya intaktu in pikilan niya, masi siya kiyawajiban magsambahayang. Mayta'? Sabab in sambahayang, bang niya na-establish nahinang niya, yaun kaniya in tatak sin pagka-Muslim. Kangānan siya Muslim. Bang in sambahayang maig dayn kaniya, bukun siya Muslim. Mahinang siya kafir. Laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, بين الرجل والكافر الصلاة. In pangilahan mu, amu in daplinan sin Muslim iban sin bukun Muslim sambahayang. Bang siya magsambahayang, Muslim siya. Bang siya di' magsambahayang, bukun siya Muslim, kafir siya. Wa ba'd, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.